batambe omwancho mulire nabere ngo gotebia nga obolemi no bonda boigo obolemi nesiro asokinia uchumi yorogongo rausi amane nsengima asiri tukolera nagarete goika ime ya kionyo asina bere ngo tarra abalemi go sina bere ngo kwanda igore yekawa asinga kientambe bono igoikera chiki bere chetire tobe to kwanda igore yekawa na kona siri kolera ngo nagarete goika ime ya society yenseme ikatunya ko tukoba tukuchikumanya na ria akorekana ase society na kie ekawe go pimwa ngie akorekana oro na boigo na kie kawe go sibigwa ayo sunyare mega ase society gayo ya kionyo tujya ko bato kumanyanga na ria ganeiri na boigo ntukomera next part yetu kya butambe olyo na gobaga otebye igoro yekawa igoro meyo morobole bo bali mino bonda mbwati ende tusange na okwana mange ase metano yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na bona utomera SMS wotera sena mbeyera ase screen ya ogabo ende tunya ko bato kusanga na okwana amange na boigo ase website yetu na boto bwati buna www.ndizitv.net unango batebi obole mibwensi ya Kenya nigo bakoretwa gwetire binte binge nekawa nero nambe ya mokegerekere kongo kumanyanga ese ekendo kerigo se nigo bagoteba nga ase ebinto biri bikogorwa gose bigotumeka gose bikogorwa mono imeye nsengima ekawa nero eregento gia kabere ekere gold ere nambe yamo igwaso muri mitima tikero sarase mwa ogabunki ogandete kwemanya yegenda to sange omanya otobwati ase ejane gose ase sabari yega yokumanya igoro ekawa omanya ngana ria ganeiri nabo igo omanya nga ekawa nekemerikera kwa 1 milioni kira kwa gache nyomba yego someria abana nabo igo ogendra igo mbwati to semari to sange na ukwana amange no omwancho muri unagotebia ngango korekande ase society na society ndo chikumanya buya na kikoro kore ni go maitenga ekoro kionyo nabo igo ni chikobora kingana ria regandete buna nabatebia igandi go aria ase bagucha bakubeka kere kawa yakire gaiga ngo sibigwere ngo soti gwere bekwesemo bamanyanga ekawe ngianereria una ari muchakano to chagete no mumanyito na gatebetinga ekawa gusale stumera ntu mulemi kerare arenge no mulemi omulemi ngwaro chibuna erete igoro yekawa kondo rero naba umeire gaiga nindo chabaga kambara umungina narati gatura manyanga mbara byaba tatara umera expert yeto tebinga nararia ria ganda tena kibono mbiye mure tigamba kunyo goboko iga ondelimo iga to manyanga nararia ria ganda tega iga inumbara bibono gaiga abana bale mikuru gaiga asensema ya kionyo nigo bali ninu bali moko ne kyange kawe go chaga nengia igo ni guna bakumanyiri na ubakwene kinge kawe go chaga iga nigere nambe yamo ekawe ngia kigima korende ntaite to ende baka as expert yeito atotebinga ria gendrete igo buna tokutiga baga kabaga iga nkwiri na tole asibare batotebinga ekere kawe ya chirembe ngi bago chibakora taito mwati kumera no minto ga muri na gotebinga ngo wikinde as expert uri gotambe to gutwatwara uri gotumanya igoro yekawa nero yiga omageni to gotambe tutetura mukwani nabo gatebye ereningo nande sentunde yende atebye ereningo tutaragenda no murobuli yiga nakibona ya muno mildred ere kwaro ngatigora toleta kionyo maigali sabu metura mayanga na ria gendete imeye bunge yabo base nani gokumanyuga iga no mugavana kuru bunge yabo base no mugavana we county ya Kisii akuru tigatora manyanga na ria gokora bateirete na eningo na gaiga ngaitwacha mbia mono yo minto mildred na ende karibu asense mende ya kabere asobori migwito gwekawa asa marieta rongoro ku Amos Momanyi Kambun igontenerete amangana yogo somia baremi goro yekawa gosamangana field extension services nongo koreke barua busongali na enda bokorri bwane inde field extension manager asomo chyogusi coffee farmers cooperative union na ige torase society koruku kionyo FCS ne branch gose 02 ya main gose mother ekoruku Nyambunde FCS na Nyambunde na yamase chi society chira affiliated to Gusi Coffee Farmers Cooperative Union yani enjerende mbali bago toretere kawa ali asomo chito bosongo Gusi Union ngo igano tutebenga ali asego ekora ichira yamagwe gochomo chibosongo karaba rimi baya torire no egocha yamanya kurwa elinde karo ya korerwe process intanga ni togo chikosoma yamanya koretwa asomo chibosongo asogo korente go ngamili bona buna koigure buna totebiri igigano gali sabari mbakora yereta ekero wa yeretire asensemiga yamanya gochiko ya ende process iri kaniri
ne birango mbiro mate bakubwati tali bose ngorete ngochore onyege gogochora kurunse eibone itekane iri nacho gotatabinga in process kichiri chikubwati kubono kuruka ngaito kwanda guchi mbia mono ekawe gochaga iga asogo chaka ne kawe ntobu tonya kwanda guchanya kwa ne kawe ye ntobu ye bono ne parchment ena to guchi gokorera ne ringa bone torase off season yani bono igabare mimbari gotora ekiagera ekawa ya toriru ekaro ya toriru kuru mugondo ekare kawe mbese etokonyeroke cherry cherry ena re kawe gotoru ekera bono ya tobire ekaweri mbariri burure erina ere gotoru na inde asobore mibwe kawa egentane na to observe negento gekoro kunge grade kose quality ne quality ye kawe gochakera mugondo quality riga society gochakera quality ye kawa ekaro ye ikirega iga ekawo konyora nga yatobire kurwa somote nekero yatobire eria ntobu nero yoka to advocate abalimi baito batore nekero batorire kawe yentoru entobu terikorara ekoba delivered the very day yakoraki yatorwa igotokora togotora ka ngambu kuchima ora ali mochorete mambi abono yachakire ndunga fermentation na itakeire fermentation ye chakira igo bono tutebe nga ekawa abantu bachire abalimi nabange tobwate abalimi bachire batore chikawa chiabo baretira kigima kira kigima oli okonye ekokorungwa tabetinga ngusaburwere ntangani kuna liwate bya rese umurimi watenge kaweli kare yaruri gaigango enderase guchiko saburwa akere kaweli go saburu erara rende gose yabe nyinge erare gona igo ready ya site okay na kiki to guchiko soma neri natakanda barete brief wake elina litora on the same page ekawe kare yaruri mugondo ya toru on the very day ekawe yugo chakere ntobu process yo process ye kawa tobwate chi process ibere tobwate dry process kose okomie kawa embuni ogotore ntomu onyiane kere isikori yago kuno muremi eome omanya konyereta society epimu chikiro chiago chibe recorded erwe union for milling and tobwate ensemende ya kabere ekawa ngokorerwe ndonga wet processing gose ogotumia amache koyesia bono nere ya toreta iga ase eyemo ye society cheito ekorokunyambunde erinde tochikomanyanga nkige gokoreka karo yarure mugondo kere mbese ego ikaga iga nebwate bitengo othi stage yanga sava egweta na ena chichi nteto chigochaka tomanyanga eyemo yabonererie stage entangane kare kawa ya ikira ego korwe ndo korunga sorting ndubwate getanda keri morochekera ari ngokerera turi ekawa no ekumuruguru erinde oyo abatenerete gabakorie gas kawe kawe yo bari gosembi yakorete biyere onya kerembe eriembe korusi gukwira na nero eriengiya nere gokora kinere go process dige gokora okorwe mbe konga sorting ndobwate mbe koro kunga weighing and recording pake pimu erindo muremi amanya nechikiro ire ngakora anyora ekaro ya pimirwo mo recorder nware ya pimwa na indori kanse abande ba advanced mbabwate chi system agoso ye computer imedio karakina se bari batabwate the record manual erinda yakoru weighing and recording gegokora nebwate gendo gegoro kunga eopa nengore nene esmentiri aseka were gokora ekumuru mekaro ya umuru eopa yeime tali yakobero ri tukurigima ekobe kugego ikeke gwango gete omu engine operator rutinga ya isanire go segu na bagokora na bako yesenga buna rikare karo twakere bitumetinga emokora achiera yamanyagokigo erinde tu west ya mafuta wona kare ya umuiru eopa ime omu engine operator na rogo deciding abona yaikireke gwanga agokora yaikireke wango agochaka koyesia nekawe ye karo ya segigu terikorara ego segu the very day karo ya koreki ya ikiroro buna ya segigu nebwate chitangiali machine nera ali korokwe pulping machine na bera abe 3 disc ya 2 disc ose 4 disc na ya to goikoro nto chiko soma to manyanga nki machine yego kore kera na ere koniaro ekawe ye karo ya niaro iru ego swatch tangi nchira alingo chitori gochirora chikoro kuji fermentation tank nekawe na okabara chi fermentation tank for about 24 hours bono nya ya segurero maambingo sibibwere
tao tengando chituchu kurusia kawa elinde rusi guroche chi channel inchiroro lego sibigu na inde chake okoraki chake ku grade so chi process na chi around 7 chi go take place at the wet mill level go sa society ekina kige go korekaga ukune process yentangani ke kwera ekaweria makoretu union go sa mill elinde ya chigosegu na inde buya ebe green coffee igo totebe bune gusibigwaria erusigwa maganda ligoro kwenda igo nande ngochire nande chigosego nande linda nande ngochire chigosego tuma konyore ndo ikorunga green coffee igo eni after ya rule fermentation abune karo ya kore rukurocha fermentation ya kore ru drying ya manyira ko temporal storage ya manyira koretu ikera bakeume eme ikere moisture content chigosoma ngane moisture content irengeta kire ko tima tigose producer yana bagutoira pakaria machine chirichire tuma yakonyara batokora na kichigo kori gasi endo nyako gotwerera tuchiroche na lyo muri takora no tuli ase society ya Kionyo igaso mwanchukiria aitokane tusanga ase litukuria lero niko tokane tukwanira igoro ya gose igoro yekawa wono twarure gali mugunda somurimi ntwaroche kurwe nasali tugacha somurimi nasenga kia bono twachire aiga ase ekwanekeru ali se gosiegu yanekeru aina tokane tukusanga kurwa ase semeiga nabo igontoruche expert gito yo mto mumanyi unaende tweranga ekofie gose kawe yiga bitambukiro kiebwanete kogenda bwana nabo tebikuru muchaka nonga ekawa eba tebanga ase onye bintombire bikogoreka gose bikwaneka mono ensengima ekawa negere namba 2 yokoroje ngaigo ikoni bwati chibesa na kieko gere kwa chi process chonsi enda kwa neke buna ayo murimi ngo chikonyorore ebesa yao erengia endito nayo lyo tasimegetie kawa isaranso iko somigo rie kawa na liya ko gara na lyo kumanya lyo monta nyogo tayi kwa mata ni manyete na kieko gere simegete kurwa se gaiga ndaito somi yonde oyonda somi yonde ende gusiye ito emokere igoro gwetera ase oburimi na kieko garo botambe ngo batayi ngo burimi no bonda oyokore to botambe na chimiro mumanyi litukura chimene botambe ense mone nusu oikachinsa iberene nusu chama goro tukote sa mitandao yetu ya website www.ndizitv.net na bado tubasakweba kutubwatia Facebook kuna Ndizi TV News Digital na bado kwa asensema ya YouTube Ndizi TV News na bado utumera SMS witera sena mbeyo era screen ya ugabu tetara ndaso mutumuko ngona tore nesema india kabiri Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka iri neri tukoryo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'umwakoyo nigo twerure korokia obwanjani bwito ucyase abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kiriege ke oranyara ko bagutwara asogo gikiase cyabise cyeteje cyo gutuka kinsamo kiri cha empathy ekero kugenda nyakoe gusi wakisimi wetera sinamba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato sana nesato isana libere ejen teni tushare kila ambacho mko nacho tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Wigo na wigwikirana nekewa kyao kiwanchani unabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'aboceni by'abanyaruka ebikoroto egatie binde ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyu y'ubukabire umwaka w'2024 eyoko barokya obwanchani abanabo. Ndizi TV, you are our Valentine. Sensemo ya kabiri hiyo muruburi vuburi minobonda ekatondete gusangana ukwana mange igoro yekawa kurali muchakana nubuna twabire tokora egipindi kigabo seto kutokora umuruburi vuburi tobire tokwanda mange na twabire tokwemanya mange igoro yoburimi bwekawa anana mono imeyoro gongorwa gusi nabo tukurwa batanga nimuna twachagete ntumeranete gono mo expert gito gose umumanyi kurwa ase ensemo ya kofi gali asomo chibusongo akabaga gotwereranga na kikawa ekoro isirigwa gali asenasali na sensemo ya kabiri tokomera no murimi
nabo igone no manyito baganya bo batebi na kikawa ekurendu mugondo na senseme yigana ende boigo ya gatatu ndarete gusangana kumenya nga ekawa egara ya rure mugondo nkio korekana oro igo tubwatie ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News nabo tumira SMS gwetera se nambe yo erase screen ya ogabu tubase kweba gotubwatia gotubwatia ase website yetu na www.ndizitv.net unabotambe ngo batabi obole migwese ya Kenya ndigabokoretwa na intu abaremi anamano intu abaremi tore imeyoro ngorwa usi nekawa nereragere obo mutenengu kubwa kemerikende yonse igono to expert yito gaiga asenseme ya kabere atutarie atuire asenseme yende atebingi to gukonyora ororo kora tebyangu biya mono mtomilder karibu astu asoira bono negente getangani kerige kubwati ekereka wa yaikire society and ons usie karu kurigereri society chinyinge ekirange na roche esababu chiko berange na roche okoba amache na aragotumika gokoraki gusichika weji kereka wa yaikire gaiga igaiga kawa banekerete ye kuru kwe pitri na ye banyaneke toka babwate shortage yebitanda production to anyore round yere nyinge so challenge nero igetande koroche kurwa bakari eba ikoroke sorting bed ekare kawo muremi aretire kurugeita no akonye umuraga iga mu factory manya ja onye kagwa onye ligereri yamanya gwasoe room togo chigoswago chimaiga ekorokunga weighing room no ekawe gupimeru ne kawe ekorigereri guganka waki una twatie kagoteba ne kawa ya tobire buya ya rure mugondo nere kuriunga nebwate bitemba burukanetie embuni ya rusi go bochafu wa rusi na matarusi gu ekawe yamanya gokaraki yamanya gocha ase omo recorder osoyo konyerika chikiro chiri muremi akoreki apimi igeye bune korokana ne sabo already ne sabo ire ekawa nere rusiri ne grade ne yemo ase grade biritokonyora ekere kawa ya sirungo chatororo ekira dede ngo tantani mbiya muno igo bana stoko ndase asanda kabere nkitoko chikokera na kero asa kabera stoko genda egento kego koreka iga ekorokunga wing ose ogopima ntonyore recorder osano obisi recorder recorder no uri ogopima chikiro muremi akoreki apimire tutarika senseme yo ninka ninkoira ni maikake nindo chekiga mo kubekirete chineti chirega iga anda kinguta tumekere binyori ni bibya botambe bitumanyite ase kawa osaso kwanekera we kawa etunarete gutumia chinailex ikito tari gutumia rachi binyorini go avoid ndogunga contamination chi net yechiga na chichiri bado to gutumia buna chi shade net lakini ngotumeka chire bada so kwanekera bwe chikawa na ichigo koribuya na ndi chiri kubwata bochafu kichire ndire boronge na ndi chire durable chiri gosaleka bwangu igo bano tibuna togande taiga producer itoni mate no ramanantu ningo togande takwenda asenseme yenda sto chikora chi machine echu muna tadinga ekawa ngopimwere chikiro ende twana kumanyanga ekawa kwale ataru nereriye yena kigo sena kiengana onyo kwa chikira 50 omuntu ma chikiro cha 50 taso kwa ndaka tabanga nche aye bandiana niga igano gumira igo bano keki tomera na ki machine ki yene weighing machine gosera tiri chira tiri tobwate aina mbalimbali chigo tumeka so gopima gwechikawa une yeiga ne yeme yabo gopima na inde chira tiri chigo pime kawa ebintu mbere chitakiri chikirani una bono chitakiri chikoro ndo nga calibration nchipimira nabantu bagwitande mesha korokinga era tiri yumbu yere asogo tumeka tebwati moncherende osete bwati mochandera agaro muri myasire chikiro chayo boneka reka muri myaletere kawa yaye no akonyebekerera igoro gaiga like for instance nabo togotumia bune yiga tonyebekerera iga bono bune ye igebwata chikiro 29 no muri minere karabekerire chiaya iga na bekarani akorigereriga unabone karani ito na royo rega iga rinde opimo kora o record ya segetabu megetabu kia yabwata gyo ko record na kieke ekara record ri chikiro chomuremi omanya komwa list na riri gotaborkorwa uneriga bono omuremi ya list ri ayo anda na rirorio chikiro chia chinde chiatigare getabu in case kara atware complain ocha ne list ba counter check chikiro igo gasio makarane re tigatora manyango mukarani to tima tikosengo igwaro muno yito tutete ko manyanga omukarani to ninga na kya korukuna na ta ingia guchio kora kibo igongo igole kibusi na kyo koru ngoro kwenda kuiyo kora te byango anda ken challenges kichirio gwetera ekera balimi bagocha bacha gupima guseme chanderio gwetera gatiere ya balimi ekera kuba primera chikiro cyabo aiga society yete ajonyaga ntuma timu cyandone
biashara bile birope kono ngambo ne kire yo umuri mbio ko bika tikiro bara bwe pimira bie biga si anno kole ko tuwe ngabo no mu yo mitawa te intu ndani kire umuri mbio mutangari ko rana no sina tisa kinare ko tese ke na ngari spenda anda ke for example ko so moyo muri mechire ngwa mwata kalistika yo chiro tugutire na kyogo cha kwa mwa evidence y'ikiro cyae oni bwate record maigane asingo beka igono bwate record asoka chite minto bya ubuya umuntu gonye no muri namba 9 cha ero iguchi kwende cyae ni bwate kare na tutari city bwate kadi ya yega asingo beka ko record y'ikiro cyae bwana na tutari city na ko itwa kore sa to igwan noge buya sana igo yino mukarani yo kupima mwe tabuna bune cyae bali mu bwate cyae bune mu bwate bakarani ne kawanere bwate abakarani babo bakora emeremeyo igo bona expert ito tonenda ko tonenda kawa ya korre go pimune recorder a recordiri umuremi akumure kawe ngoreye engoreye iga igekoro kwe opa opa no ekawe onspia gokora ekomuru wona ogosiwe kawa no gogochakeraga iga ekawe ye komuru nekare yikire kegwango keigatwa omo engine operator ito chikomera korwa nsema ya mate okie machine yaye ochaka kuniarore kawa wona na wona ari kwa ntotare naye twete korwa nsema ya mate erinde tarorenga inkige gokore korro yes abali mimache kuichuriga iga nabali mibangana naki bono bunaga iga na beko imoki over 1000 kilos kuna bone season etwa korete onyandire mwache tenga kito andreta gosi chikagunche ichora paka chikaichora bakaga iga asayon spinach kaguchio kakaro production ire buya asayon spia guichora iga rosiri ngoimukire chitan yeye mo gosebere goseisatu bono e producer ito taito to basi inde expert gito gose omumanyito atoire asensemo yenda sto chikonyoranga na ralia agenda toro na bwo gotondera kumanya ngono batambenga ndo twatebia abali mbaito oboremi no bonda nekawa no bonda na kiekogera ubwate expert chito ngigana kiekora torete ngaba manyi bali basomera mangana yekawa ende batotebinga na ralia aganeiri erinde ligoikerania gosekonyora ama chibesa chiri chingia kurwa ase ekawa gotiga turagenda bwa asensemo yende tochikoranga machine yi gosi na kiekoroka na gosanta bolgal koigo yo na boigo bona nsemo to gochigo soa ya kabere aye togo soa se oyo koruko mu engine operator kose abange banarete kumuruka omu engine man lakini gasonge kia no mu engine operator kerere gase no go operate machine so no akobera se obisi aye nere gaiga ekiagera se ebiasara biekawa etobaganete chinse mombali mbali ase kiro monta gokora karibu Mildred. Yes. Na kibono. Mbia mono. Twikirega igana yo gochikwa bera sense mega. Ni ndega yo machine operate. Igona yo go operate machine yega. Muntu mngada go operate. Egwa jito ga somere bintebi go se kwanyore to go manyeto. Bintebi. Igo ekarona kita. Igo onaro kabeiro. Akangigeria. Gine ngam. Terari taya. Akantigera. Igo bona nae kwa somete. Igo ikino kuno ko soma. Mate karu kwegeri go kwa somete. Netali orusirio masaku wacha. Igo bona kora tebia ngo expert yito njenga rali akora kana tutumira na no engineer ya tutebinga kitara kuchoko. Ekige gokoreka ekagwe karo ya rure asensemo ya sorting buna twanyora ya kore ruwing and recording ensemende ya gatate gosoa ekorukunga coffee pulping kose okoniaruru kwa masabo negento gekoniarre kare machine yokiri chibelt ichi chigonchokanana neji disk ichi chigonchokanana chi disk ichi na chichikoniarure kawa anya moroche igorali valve nero ya mache apambiri kuroche na aragotumeka okore the whole process ekero to igoira mache chi disk chi chigwetanana no ekawe gocokera ya niaroiru ne disk ye mo bunonyoroche iga ebwate capacity yogo sietania yemo parawa so chi disk chi buna chire isato they can do 3 tons per hour disk ya mo ne bwate chinguru chogo pulp etania yemo narore kikiale kogera kwa batebanga te korara ya machine bwate ne chinguru abe okora ganta kuchiteka chiteka igo nende ya korre so ekare kawe ya korre korwa iga echinde nchire chibwate ndo tokoroka chi pregrader ego depend ka chi machine yo chigereli chinyinge nchiri chinkoro abange mbabwati okonyara gutwara chi machine chinyi mbabwate ndegoro pregrader eco grade chi grade h
korengana buna chia korreki chia soka lakini onye tenya arekane tichibe graded nabo chigo chikoba graded after a fermentation tank so ekare chia korre korwa echigo so fermentation tank ime elinde chia chaka koraroro ekaro chia rarre chingore chime ekawo ya seri rukorwa ekaro ya banyesire korwa bu onye yabange tunechi grade nko improvise pale ebintu mbere bakobeka abwa mabatu nari bateneti kirengoro baso ye grade kiaye na ndo nyembanya mbabuga ati uwezo yo gutwara chi pregrader na beka awo speak ya seru yo koraki ko umuruma kare ya kore rukorwa ensema ya koruma atento bwate chi washing channel eka we go chire ko igoro ruchingoro chiri eso amache memate echake koba gekoba graded korengana buna ere ne density bone ka wendito egotigara korwali gocha pakeriere engonda nyeroke gose right so egrade kege gwechoka korwengiya pakeri omwerio ekina kiyo buna gaigaro siriga echikawa choka chiko minyoka channel yechime okonyari chibwata match chibwata match bono nabo chiko swene na maobuya kire kawa yasoa ase kwerende ase grade kiae kire una bono ise korigereri iga ekawu egocha yasoa gochia buna aga gegocha no kuigoria gente kigioka kimo kigugoro elinda yakoraki yasoa gochia ase fermentation tank yotobe process ya kugenda na ere iga na ndi goikomonta abo abantu mbarenga bagu operate machine yeyo machine operator no yo mokoba ekiagera mbago ichurra nabu kera ase machine endons ne bwata risks chiae wono mbali koba bantu bange no monto yo mubie koko base machine ndadoras ko goche go odotebinga ki andake nkonyorure mechande ndionsi gose emechande rio matabali bino bagorethere mechande gustari bali bagorethere mechande kera ene operator aibone gasi yaone ye ekawa ngoromera no rere andake matira bakonyora ntumanya bantu mistake ngorora bakonyora muntu bekire kawe empeli ebuni ya burka nekibati ba gose tacho le tubuya ngochira kolethere mechande ase machine yao gose na ke teke no goteba mejanda ro ujire ya to kana bego to kana kero kenda bali mi bajira abandi baka ndiri ko kora soti kwa nyoro mo ne bwa to ka uchi ngire chigunia ko jamali gara bimeru kwa nyoro nga kero kenda bali basi ngire ka wa se ki oro cherule kwa nyoro nga jinge na jinge no oro chero ko iradia wa gara kwa waseria machine jinge na ndibona urateya bali basi ngita soro chenki ora advice advice ngenda batege ekoro baretire ka ngandi riba ase sotingi ba kora gose ba muntu ko kora sotingi chikauja kurunka ka koreta gaiga ya umurwario ya rungibu atikende kire boro kitobete elinde ka kupima rali asomo recorder ka iji ko murume ya to kana chika kingi kuna kwa bere go gosia ekawe igasampaye nkiora advice abalimi gose nkiora semye abalimi bali batarachaga gosimeke kawa kera kwaro ndo buyabwa yo mate no gosimuro cyo buyabwa nkiora bateme ndo dabateme nteringa ogorimi bwe kawa no buya ekawo anene mono ekaro jibe sakigo chana na jirenga ki gokonya kiretenga mune yogorimi bwe chai kiro chigo chakiri mo chionsi limo abo kolera igento go igento nariko bandi bazinteringa bagende mugondo mono ebigori bine bitara simekeka isimekeka kwa ekaune no bonda mekawa no bonda mbuya muno sana igono buna nabire ngubate batambe ko no nyene oliyo go operate machine ibeze na mroka so mo medu bite buti oliyo ko bera se chi machine chi ko kora mangane yo gusekaho ko igure buna bira otebinga oboremi no bonda ekagara buna bera se machine eri oro bonda bwekawa nigo bogocha ekero gwasimekire kawa yao kwa yeroseire buya buna expert geta bira gotebi kurwali muchakana twachagete ekero ko yeroseire buya na ikonyora chibesa chia ubuya iko bana tugwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital access ya YouTube Ndizi TV News na bana utumira SMS gwetera sinambe yore ase screen ya ugabo niko tugenda gusanga umurubiri bwo mino bonda kuruguma igase yetaseli yetu kya Ndizi TV tatanda shimuntu mukakigo ngwena naturi Nilipopelekwa shule nililia kwa kelele,
Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA ne skuru yekerero yoburuso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi asebali bakurware amache yuweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine lyaborokiwa kugosoria nigukini byego byabo mbabwate abarindi ase skuru iyo nabo igonkurwa bali echayi ya sanne na lunch kubwati bali omurubyo CBC ayerera bwango onyora libakasi skuru iyo omwano abegati yabali yabake bakonyora migiryo yibrengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabokuba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Semba ya gatatu yo mu rubiri bwo bulimi no bonda ekatandata gusanga igoro yekawa ane mono na keka sibigwa ya nyara ko bagego chikoirwa ali asegana iri koiru ere ri achikonyara ko bagego chikonwa ere gaiga nawe ekawa abasabali bakoreta kuba soro ngoro iga no bakoreta ende ri nyara ko bagego gekoro gego sibigwa ya siegwa ya menya koirwa asegana iri koirwa ugo siegwa talinga minute nyego siegwa ro kugu gego rutugwa egento gekoro kunga ekorutugwa amasabo ende ya ko bagego ba ekawa Gusto buat ya ini mau beli buku na to ganda tege goto ko taraga iga ase society ega to kwandra ko manyinga na ralia agenda temaiga koto no mumanyo ito amos mumanyi oyo ndata ko teranga na ralia aga na iri ase kawa to bote se metando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense ya YouTube Ndizi TV News na na utumira SMS gutera sina mbeyo era se screen ya ugabo nde tunyakobata kusanga asobwamo nyoro morobule ni gokoretwa na 9 mumanyi botambeli tkola chuma ine ense monenu sugo ikachinsa ibere nenu sucha magoroba gobona to ndata ko ganda iga Tote byanga ito chamos. Bone tokwenda se bitanda kere ka watu arusiri kurwaria as fermentation tank ekawe koraroro for 24 hours onya yasegurero mambi arusi guroche ekiagere rusu ento kurunga muslage ekawe karo yasegigu nkonyore uri bwate bintu binga mamiri eline sukari ekoruku esukari eri goike kawe ko fermentation elinde mambirie gosibigu na mache ebe raisi korusia sukari erio ekiara te kwanekeru kebwate sukari unless onye tokore kawe koruku ani coffee most risa itogusia totali gokora lakini asabare mibande bali bwate private farm chiabo nkoros bali kera mbale asechiro banje te koruku ani coffee ngobone ne kawa ya sibigwe ndo tibaka yomire gese ya ne kawa ya sibigwe na nene ekere kawa ya rule roche igokonyorere about 50% moisture content ya era around 50% ekawe ya kero ya belire igo igeta kire ena kuomigu yabe kwe bitanda igoro yachaka kuoma na ndi teri kuoma itukori gima ekawe kuoma dribu no mugaso chakira kwa bomonge egotubu elinde teata ehask gewate askiye ngochiere kuoma ekore over drying na ndi tetakiri ekere moisture content nere kawe takire tware actually 10.5 so ekona reduce koru 50 eche 30 20 15 paka around 10.5 Igo turi kunyane kera buna bituma ane kero to mugaso moyuma. Turi kunyane kera buna bituma ngonye bege to mugaso igoro korumambi baka marogoba. Igo bwana ige ka bwana nyane kera ngakio murakera rende. Ekawa engakio murakera ngwaka ne keruere but ne ringa turi ko yetiga ke kwa kuna direct sunlight. Ege ndo to korra boigo ekawa yose ko yakorabo egwate ka gose ko bamboka na ndege ko bamboka ngo affectire grade ye kawa. Ekere takire ekawa ne ndo kere very sensitive na inde korendu actually buna liga na liangoko ekiara goike attain the right moisture content eyega nere na kyo konyore karaba limi bachire gopima bakobe kwa se bitanda bana konyanchari gose bana konyonchora
mbura erinde eome heavenly ekero ndigere tiga nyinge chiabo nchiategetia maene buna gwatebire kono ngonyorora kama kamo imategende ngenya komachange nyora kemo hawa goteba nekene nkonyoro akama kamo ngare kumbali buna bono sikurigerie nyinge yabo ere lakini sikuri buna kuruga iga bono na rora kama muina atamba akama kamo bono bune yenda kiga yugo chiaenda ekawa bune ye ntori gotanga kero yatekire igerembe ngigeragere kawe ateke aria stwanyore operator se machine ntobwate kawe ekoro ku grade elephant ne kaweli ebwate chimbego ibere chia metamo erene tu ntumiri etari ne tubuna iria ta elephant rire na elephant yeye anene tiri konyara gweta sichi disk chiri na borokia ekera ji disk chiri nyitakire cha korwa adjustment either ne axo gose ekalamu ye koro ku big asnaro ko soyali kwaranga ye isane ekera chi nyeke chi nyinge ekere kawe ragiri buya e machine na be gusariri ekawa nyata kora iria adjustment buya ekere kawe gocha kigotete na se kawe taragiriere nchara echire ate chinyeke chinke echinde nabo chigweta chire chingi majitani aroiru so ekawe bwate grade una bono ntobwate grade 1 kose P1 une yene P1 ntobwate P2 ina ere kobwate P1 na ende ntobwate P3 osine chiraiti nchikorete kwende nchiroro lakini ntori gotugutanga kene grade yekebe kire grade ase kawa nkwenda kire chiro go kire grade ngogenda kire chiro na kire grade ngebwate go kona koiguro murimi tubayonya kwabanga bono ngago senda chensi mekonya kwa yale anite kale agiri buye echete bose machine chetu kutujaya akagicha gwapimire kwa omate ngakiri ntanga gatwacha gitene gweto murimi wa teba gose expert ita wa tebinga chibese chigocha kabere kale baigo na boigo goche tire round ntanga ni kwara ekuchirija kwapimete kare ajire yoni ri kwame kwa gwechindese na boigo kwa guru buye kawa igotari ngabone chae ngabone ga intesiringi saba chiao mwanya kwandamana ekawa no era kwandamana ngoyo togenda ngotoira sense mwindi bia mono ekare kawa ya korre korwaiga ya 10% ntobwate ntotokoro ke most chamita most chamita nere go pime kawa ose ya ikiri content ya ose percentage ya 10.5 na ndo nyamba bwati na bagutumi ntokoro ka indigenous methods like ekaro gwake kawa na boigwete bune ekobuga ekare kobuga iga ni ishara nga ekare kawere mbese teri kobuga iga lakini ekare omete gokoigwa gosokia sauti yeyu igekoro kinga ya korreki ya omira na inde encherende rata komanya nge kawe iyo omire ntobwate ntokoro kanga biting ya sege songo gosoko yeroma kuna bono nanye rusirie ngoziga na okonyoroba okoigunga torigo strain kwenye ata ekawe ya korreki ya yani ko machiko buno go machiko strain kwenye roma ekawe ya teniri most cha content ire approximately 10% kero ya korwa ya irwe stoime ya be for temporal storage elinde te kuna match ebinto mbere bitakere bya kore kaga iga ekawe tarachi go so stoime ekare kawe kona wonchoru moise koligereria ali mbabe geta match yo gwesaba kawe tari onde bwensi otakeire anye kune esababu omonta chanye kuna na baswati ngo yakabare chi perfume perfume iri no gotigara ase kawa nabantu tokoro kachili kala gose bari bago test ye kawa karawo chiko test ri musuri riri igete ko kune kawa na riago chiko detect so assist ko be for temporal storage korwabuge go isana ya iru emil ya chokoru milling akarondigere tiga ikani ndoche egasi bitande bimbiri bingi yako gero mate bituma goto kwara litandi koinse biane keru naro na bekuoma ane isa kwane keru na bekuoma konde ngiye ko gara akera sekere society bitanda bimukiririwo egento gako gara tumukie bitande bigoro no go avoid contamination na contamination yego cha chinchera chinyinge na kitogo discourage ri chombe moise koligeria asebu na ali agitire chombe chire isiko ase chikaguchikwane kere sababu ekawere very sensitive ekawe kungusa especially karere mbese kungusa kende gyonse kelia koreteki keri kerangira nyare kungusa ebe neli musurie perfume ebe ne skeye ngombe kende gyonse that's why tokoreisie bitande bi yanekeru naende encherende na hygiene engankari ebintu byo kolera ndori gosibitwa bekanse tokobeko botantare go so no ko enhance hygiene na quality nande karondigere timo tubete na masakarano nya arige rangi ya yellow iga nindo chineti mo kwane kerera ne chiga nande nkagerete chineti chingo bakwana chira sali gwate banga mugasto direct sunlight gone nya kana nga mokora go chomara tubachineti kere na tende jingo na chero mugasto oise koligereria echitubete aya me koira ni gumate nande ya moya charugoro ya chituba
na masakara oro charge yellow ayakoro kunga chinilex nonya tobwati chinilex nabo gutumia chipotle pepper aya matambe egenta gokonya ekawa tetakirie kune mache bune yomire tetakirie kune mache iso kuna mache okonya kore ndo kunga rewetting na ina benga nge kwachaka kwenye correct kwenye sibuya na inde tetakiri ekiare yo eragere ekagocha ko develop no molds na inde go affect rie quality ekawa ase faida yo morire bweta sendi gitu Kendizi TV ndotaki kumanya watu mekireta mugabo ngana Ilex abandi mama tenga ni na iron kora tebianga difference ero nero yeli sakareli ne sakareli ya kawaida litoma iteli lira okay lisakareli ga basically yo spinach pot and pepper na inda lakini aya tunarete gutumia mono na aya ale yellow ekiagara gotogonyero kachina Ilex na aro tunarete gutumia aso kwanekera wechikawa gosaso kutuba wechikawa lakini akarota bwati na bogutumia na ne pot and pepper kuna aya karos greenhouse unabone kawa yache nyinge ebitande byonse kware gochaga iga kawa ye ichire ise korigereri biti asnara yete asande tware kobekanse erinde chikagucha bare minchi sareka erinde chiomere korunse lakini etakire chiaumere bitanda igoro ase oboyo buno bogo chaga gitora chikandalia sesto ase gochikogachwa andindo chegali ntubwato oboyo bonge boli boko saboru amasabo mineti ase society na yigocheiro oboyo bwabo oboyo boyo ise ko borigereri unabone kare season ya erire unabona mbakora gosia oboyo babaremi mbara round ngocha bari baira erinde baira ase megondo ya baso kobekera chinyeni osumekere bituma bande kobekera chinsiaga osegosumekera na matoke no boyo bo society yoka nebwate chi demo prot chaba buna bono kionyo demo prot ya ebo era liro bago moino nkoira baro boyo bo babeka chikagume erinde enhance production osementa mapato ase oburimi bwabo buna ore omumanyibwe kawa ande buna tokorigereri society nyinge nchiroka nte buna nigo chitigire magega kuri myaka eri buna no machine eri twarigereri gari osikorigereri machine ya kerero ne machine ya rabere amatuko makeiga na bora tebi ne myaka eringa yakurire nkia kogera konyora society ne chiga chitigirigo society nchitigiribo encheranda tebe no uwezo kose enchera yokorenda ekiagara ase chi society unabono emechande menge chi society chito chibwate bintu bikoro kwa areas echikwaroche no nyempita munya ekaraba na wata makana coffee reforms chi society nyinge chibwata areas ekogera tiri njira ikirana ko ikirani ensemo ya infrastructure ekiarose korigaria abange ba advanced buna kurubo ikoyo abande ne chi donation bakonyora koruje NGO ne chiagarre bakorreki ba advanced chi washing channel abange babegete tiles no ne chi machine chi bare tri chi koro kuchie ko palpa chitali gutumia match echinde chi gutumia chi sora ko kolega si yon spear processing na a society what it gets actually it's 20% of the proceeds so na bera nyare kana 20% echo nchigo isana kiarangwa kana baraba kolie gas chi machine baraba ko maintain processing materials ne chigoroche chinilex amasakara ne chinde ne binde binge baraba koraki bagwetemera so basically egento kagara tatara ikerana ase bigwango buna biribya central na mangana areas na chire chinyinga ninga nitogende gali asesto to chikomanya ningi keroro bono tigaturagenda tumanyenga ali suko asiba ko gacha naki chibwana to ko gachu naki chibwana to koroka na chirichiko gachu ustali boigo na boigo ponte turagenda bakoro tumanyenga naki chikorokan producer iga talinga na se 1+1 aguikoto zera baremi babo basiambe bangete nekawa echire chomepi iwana chikwande mila emila ne ya mere bosongo ikona ande mire nete yoga ngia kwa mutatu ale mira inoga nuwezo Amos ngia kwa batatu ale mila emile ndeka rabata atwarere wanya barata capacity na bakonyara kiara ko install it's very expensive konye install na inde na bera bate bari realistic kiara ka rokoriga likorwe ke bakonyora korwa saba bale mi go accumulate baka kebe mil nege ntoke bwate cost yae ngoko no kikerega getsebya asesto gaiga unabona moroche chiya sibiru echichiomire ngangechire chiru ase mil
meal ekaro chia chira ase meal erinde chichake goseu ekaro chia segi wali mate bosongo chia siru chigende echiro ekaro chia chire echiro obo ni bokoreke umurimi anyore besa yaye karo kurigereri iga egento nkerekere go chiari kenge kiage banarete gokegoroka abando monyonjo ose asege songe korokwa conditioning beam igari no ekagwe kobekwa ekaretara omabuya korusko na beko bekumari yana goncho rune bichiko erinde na liego konya koma kuna bono last time karo twarenge gaiga ekagwe yaichira sayon spinal bagari ogweta ngware gokoraki ndware konyora lakini orocha karo banye prepare no konyera mate mile kera kawo tetakirie karo yomira yabere society kera challenges nechi nyinge mangana yo bwibimbororo na matemwanda mangara abasuko chinyora no ene lan of na berache umu konyora gosikia twereiru na matemwanga bunayo nandi bono kyora tebye abalimi gosengana yayo mwari gochase abalimi ekaro twasangire rero ase a process yo gusibya ekawa paka yekirega yachikonye chikoiro ase mia ekienda ataya abalimi baito bagusi ase county yetu ya Nyamira na Kisii especially coffee farmers obulimi bwe kawa ekene no bonda na inde ekawa anena abalimi baite bakoleranga ekawa togotora twaira nturikonyora kende kuruoro ene kene nabora betonyora because all through the value chain kurutwa gachagete ekawa egento gekoni ekawa ne quality nabora tware kawa nyinge ereta chibesa chinke sababu ningi eide quality yage koreteki erembe na ekawa tali gosumeke metemenge you can do 100 gosete mete ikomi lakini onyerendete bunega neiri na inde eko chikiro chire chingi yabona bono osumeke mete ikomi ana average era kwa na beko chikiro ikomi ne chikire chikomi era kwa ekaro kwanyara osaire buya kwanyebekero boyo buya at the right time na inde ekawe yuekene pake koreki eko chikire cho omocho gusiko farmers ntore dedicated especially from my docket ya field extension services ikiaranku ana bono mo field extension manager ntobwate other field extension officers abuto korana barwegas kuna gwetana na gusi kosomia baremi amangana yoboremi bwe kawa erinde tutware ekawe nyinge tutware grade yekia na ria besera toko mufuko mbia muno ndoche abaremi abangi bakona kugori boringa akero kurigere ne chae ngonyorore kero bagupima rero bachire amangana digital muntu takoibera tubwate umukarani bona twerera gali mwino kwara na murimi na bakora chikiro chae maiso marore kondo mo mukarani uyo tigaire gaiga arataka for example ngaringa chemima tigamurikire chinarera change chibesa ndikiri siti kuchaka gichabwate namba amurikire linde ebintu bune bine kimochi mwakora ebibaka bikonge ekiara at the end of the day kagocho okora cumulative kgs tofauti baka koreki baka reflect na kelio murimi apimete lazima akoreki akanukero kyo so ekikira chikoreta mangana ghost kilos but going forward oise koligereria ali asendo eliere chi society cheito especially chira so murobere ko ku certification Tropical Farm Management Kenya in partnership na Gusii Union ndobwate project currently to ndata ko kore ko ku Broom project ya tomentere field extension office na inde amange nare wetire partnership yeyu twakoreire chi society cheito buna bono ise kurigereria ali ntwa kionyone yemo twareterete digital weighing scale twabareteire bone ngento getigarite ne system because we are thinking ko install digital systems in all our coffee affiliates erinde echikoba instant na kioko na koigwera karaba ko na gotema mangana ADSS going forward omuremie kara ekawa yaeyo nigu ebesa yaya arachikwenyora direct so igo namangana transparency kera se Broom project itokora ebintu mbire bitatu bire chitenant chigotora egente getangani namangana ogokonyo muremi realizes full potential osamanye chinguruchire aso oboremi bwa kawa negento kende gya kabere ntobwata mangana sustainability and certification ekawa etonyere mera ero tonyore chikiro chinyinge na inde mambia to etebare ero rioka mambiteto negento kende gya gatatu ntobwata mangana koruku striving for transparency and traceability actually buna gusie challenge ene tobwate data yaitoteri digital ekina kikere major challenge but we are in the process of digitizing all our affiliates ekarona no mulima tata check chikiro cha it's just
a press of the button orore kiregento buna pimete nere nari goisaneka gokoba nari transparency yakoba kono ase omwancho muriria ainaro kwanyara ko kuigogurwa ase omumanyito Amos Momanyi oyo otendete amangana yega yo gutarira gutarira abarimi ende kubasemia na kumanya iguru yekemerie kigikawa na birengo batebya nga ekemerie gikawa ngibwate omunda bwae na ndi muna na birengo bateye onye tumanyiti gendo cheki ekawa se bimeli biri bikoneka gusibikogoreka na kikire namba ibere ensengima igona kigetabwati chibesa na kikogera ngo bateye nga butambe oburimi nigo borobunda ekarabwe bangete ekarabwe chogete nigo konyora chibesa kurwa ase oburimi bwawo igo tubwate ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase sema ya YouTube Ndizi TV News na bana utomera SMS gwetera sina biyo era screen ya ugabo ende nyakoba go semania amange na ndeni taite utomera SMS ndenga ai wachakire gusumike kawa onye tubwate yo gocho semia ngakire simbi gusitolikira SMS gwetera sina biyo screen ya ugabo tokwe Amos akwa abantu bandi bagutale bakorokine kie ekawe gusumeku wekinga tiende na ndeli tukone chinsabu ne chalero bye bye. Ndizi TV Ubwansu Bwomugusi Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchireni kiumbe gia NTSA